Hnub no peb tuaj mus tua nas nyob rau qaum teb na, kuj tua tau nas ntau kawg thiab. Qhov no peb tab tom ci nqaij, yuav npaj los noj hmo na. Ib co kuj tseem muaj muaj siab yog lawv kuj tseem nyob tom hav zoov, ho peb yog cov uas los ua ntej, peb kuj los ci nqaij li no. Coj nej pais saib peb cov tub txawg na. Cov tub txawg nyob tom no lawv tseev nqaij tom no na. Tib co nquag nquag xwb na. Peb cov mus khub no mas tib co nquag nquag xwb. Tib co nquag nquag xwb. Kev tuaj yos hav zoov mas yuav tsum sib pab li no thiaj tau noj sai na. Yog tsis sib pab ces tos ib tug ces yuav tsis tau noj sai. Tib co yawm yij yawm dab, kwv tij txiv tub paj mab txiv tub no na. Xyoo no ib xyoo av kaj zoo kawg kiag na, vim rau qhov tias tuaj txog sov thiab kuj tsis tau npov pam tuab tuab li na. Ci nqaij txhua tsav txhua yam li na. Peb tab tom ua hmo noj na cov phooj ywg na. Yog tias leej twg ho muaj siab tuaj xav tuaj nrog peb qhab nab no, lwm xyoo ho npaj siab nej ho nrog peb tuaj na.